No, I'm not in relationships, just I'm in love with somebody I can love. And also I can't be with. It's killing me. Sometime hari ubwo urukundo ruza mu gihe utari urwiteguye. Uzi uburyo bimera kubaho wumva ushaka ikintu n'umutima wawe wose, but reality keeps telling you no. Hari ubwo umutima ugukundisha ahantu hatariho, nawe ukabibona ko ntaho byerekeye. It's just love. It's a feeling. Every day you wake up with that love inside you. It's not a choice. It's not a game. But you can't hold it. You can't leave it. Urukundo nk'uru ni nko kubaho wumva ufite imbeho muri wowe kandi ukabona izuba riri kuva, ntagire akantu na gato wiyumvamo k'ubushuhe. And what hurts the most, it's not that love, it's the silent, the distance, knowing ko even your heart screams, isi ntabwo izigera ibyakira. Hari amagambo umuntu aba yumva yavuga yifuza kuba yashyira hanze, ko bikaba ngombwa ko yerekera indani muri wowe. Abantu bamwe baravuga urukundo ni ibyishimo, urukundo ni umunezero, urukundo ni umunyenga. Yeah, that's true. But apana kuri buri wese, kubera ko the more you love, the more you hurt. Uko ugerageza kubirekura ngo bigende, the deep stay. Ntabwo ari buri rukundo rwaremewe kuba umunyenga, kuba umunezero. Hari urukundo ruza ari igikomere ku muntu, kaza ari uburibwe, rukaza ari umutwaro uremereye cyane umuntu atazapfa kubasha kwitura. Buri munsi ugahorana intambara hagati y'ibitekerezo n'umutima. Heart says go, run, love him. But the mind, the reality, telling you no, you can't. Ahari urwo ni rwo rukundo rubabaje, ni rwo rukundo rubi cyane. Urukundo ukunda cyane ariko urukundo utazigera ubamo, urukundo ruzakubera uburibwe iteka ryose. Ariko nta kibazo, kubera ko
ntabwo ari buri rukundo rwaremewe kuba sitori ishimishije, ntabwo ari buri rukundo rwaremewe kuvugwa rawuda. Hari urukundo rwaremewe kuba uburibwe ku muntu, urukundo ruzakubera memori, urukundo uzakunda ugakunda uri wenyine, kubera ko it's a one side love. Hari urukundo ugomba kubaho mu nzozi, ariko it's okay, kubera ko even that's pain, iri somo ukuramo muri urwo rukundo ukunda wenyine, muri ubwo buribwe urimo, n'urwo rukundo urimo uzi neza ko rutazigera rubaho, utazigera wakira back. Rukwereka how human you are, how deep you love, uburyo ki ushobora kuba umunyantege nke kubera urukundo. Ariko ndi hano ngira ngo nkwibutse ikintu kimwe gusa, ntabwo ari buri rukundo rwose rwaremewe kubaho. Niba warigeze ubaho cyangwa se uriho, uri mu rukundo n'umuntu uzi ko rutazigera rukugarukira, umuntu utazigera ubasha kuba wabana nawe, kugira ngo mubwire ngo nta kibazo, kubera ko ntabwo uri wenyine. Ntabwo ari buri rukundo rwaremewe kubaho, hari n'urukundo rwaremewe kuba ibyiyumviro, ariko buri rukundo nubwo rutabaho, rutaremewe kubaho, buri rukundo dufite icyo turukuraho, rufite isomo rutwigisha. Rero ndi hano nkubwira ngo iteka uzajya uhora wibuka ko, uzirikana ko love is not always about having someone. Sometimes love it's just about feeling. Ntabwo ari buri rukundo rwaremewe kugira umuntu mukundana, hari urukundo rwaremewe kuba ibyiyumviro, kuri wowe, kuri njyewe, kuri uriya, kuri bamwe. Niba wakunze iyi nkuru cyangwa se ushaka gukomeza kumva n'ibindi biganiro bikurikira, ndagira ngo usabe usharinge ku bantu, ku muntu ushaka kuyumva. Ntiwibagirwe gukora subscribe na like. Thank you.